Patala Fatula Samoa Entertainment, ile nei fo ia solua, mana tamua. O sa solo la vai lungo le laina ma le tulafono fuafuanga le malo le fas. Fa tu ele tua Samoa o tasi e mai sai o le swing of fo o tula i mai le nei vai aso ma le nei masina fo. Ele alo i ai leo swing ai lungo le tulafono fa vai o Samoa. Mo lana fa masinongo fa no maswafa mai le afeva se la voltasi i le lua o. O le swing of fo lea wa o fi ai le fa tautoina o le pristene fo o fa masinongo fa no maswafa. Le fionga le sa te le rapi va ai. Ina u familia ina tu uma ya lo telefon fa vai e au fia ile fa tuanga le fionga le pale mia ile au mamalo le malo Samoa. Ile mama ile nei tangata to finga. Ile ai se tangata a to toa. E fa moe so so ani mai le nganga paia ye fa tupu manatu ma musu mai ma fu anga lei ma le ami o tonu e so ala upu le ai ni fai unga tonu malsa. Fa stai tele la fionga palmia markatne. Ya lava ya tau ona o foina se fa stai mole sa tu lai mai i le tofi prestene. Ya fionga ya furai atila. Yo pose lilo wa si ilunga le lei al fatinoina mal fa nga soloina nga luenga fam sinonga o fanum suafa. Ai fa pe foi le si tio o tomai o li matamai tai fidia i le tofi fam sino. E te re matamuli e tu fisidi mai e sa mua i malai. O nga luenga le uma sa fatino o le a fa au o na fai. Ai o le a tau fai foi e fa le a tili nisi mea e te tau o na whare lei. I whamanuia le tua i lau fionga, e whaltua ma le ainga. E tau foi o na watu sau whaastai lo ainga i ne tina ma le whanau. Na whapupu atu whapena si whao matu whare lau whaastai. O le tau sanga e afe iwa se lau, iwa suluono, na sainia i e le au malo, le sunga il mali toa, la warrant mo le Supreme Court. Al vai taimi leo mato lua ma le fionga i atanga loa e no kapuni i le District Court. Nga ala ona faila o Supreme Court warrant. Ina i o soani i le fionga i le famsin sili. Ia patu farfatu i le fafoina o famsinonga apiri i le famsinonga o fanua msuafa. O te le mafo i tau atu, e tinga ona iei la warrant to Supreme Court, ai tu tongi la va alu tongi o District Court. Wasilia la ma le lua sulu tausanga, sa o whaatino ina ai ngā luenga, whaaplestene. O le whaamsinonga o whanua msuafa, o le whaamsinonga le pito isili o na tāua i tangata Samoa. Wala na ele manatu ono famsinonga o fanua msuafa lea e ilo ai mea sina a inga mafioanga. O le maufo lea sa uno e se tasi o li palemia i te nā vai teimi mea fionga e atamasese le lo fia whapea o whai unga al famsinonga o fanua msuafa e a fia ai e o lo soifua nei ma isi e le whana o mai. A whaila e sini o na tā ua le whamsinonga whanua mswafu. O tau hoi lau na ave i e whamumua. O le vevesi ma le wheesi se inga o whawhita uli o soifuanga nei. E whea ngai ma whamsino i aso uma o le ngā luenga. Wa laba tā pena hoi la whamsino e tari atu ma sosani atu le soala upuleina o vevesi ma misa. O vevesi e whea ngai ma le whamsino i aso e wha upenga a tidi nai le whamsino
e tari atu i lui tau o le atu tupu mai tae au. E masani fo i tu al whaamisinonga e malolo i whaaiunga al whaamisinonga. O no tuu a ia li matumai tae whaamasino i le wha au ma le lea mi o tonu o whai ngā whiwhiringa. E pei o na mori mauina lata mai nei. No o lava i ta i o le malo mai la tau sa wha alo i eile tunu. O na lafo tua inga matu ia ma le lemi ngau i le whaamisinonga. Ai sa whai ngu lava me ngā ruenga ma whaatino tiute o le whaamisinonga. No whionga e tamaita i ni star whaamisinonga. E tele ngā ruenga me na o mia ina i le lei i tautu eino tangata e suru mai i le whaamisinonga. O le ata pena e komisi o ngā ruenga e whaamisinonga ni whautuanga e ui atu i le stala o whaamisinonga i le anganga au tū o le fia whaalelea atili o le tautua a le whaamisinonga. O le polenga la i le teimil nei, ina nei inu e le satu sia le tū la fono, o le lua afe lua sfulu. E inu e le nata ngata le whangpia se tulou. Ai ona na ai whaamasino o le whaamisinonga o whanua msuafi. O le polenga atili fo i la e te, o lo tifa nei se tulou, whaamasino o le whaamisinonga o whanua msuafi. O le mautong, lea fo i la o te pole, i lo wafo i lo latu maa ula, o tifa kua i maa. Ia manu te leina. Sau noa le fionga min star whaamisinonga, ina o tātou whasilngia. Fionga matamua wāsati, o mai antoe whaafo i anele ta ambale al whaamisinonga o whanua masuafa, vanga na aiki o le ofisa, ele i umane, mai ua manatuai, e tatau o na sui ki o whai toa. Peita ai o le saunoanga a le fionga il pāle mia fia mena o mimta afa le vāsa nei. E whaalau loa le tofingo le presidente fau nei a matua il whaaftai tele. I le sao le fionga pulea ilo na ia fo i taimina tūla i ai le tofinga. O le whaamisinonga o whanua masuafa. Ma ona suinga o iai nei. O le abawe ai o na tofia ni ana whaamisino. Ma whaasono loa mata uputu ua a inga o ta tia talu an tau fia le tu maul tula fono na whaia iai su esu enga whaapitoa. Ua mai atape nai nei le waala upasesa le Lady Samoa wha. Moana malanga le waa maamlika Samoa. Ina ua umane ai o na whapa ia i se sauninga whaapitoa lea na teita ia. E le sungal whaafengainga ia moli o le whakasaim tautu. Ma ia whaamanatua le ufai ngā luenga le tā ua. O le ngā luenga o lo lātou whātino. Le nā tātou o fia o hai. E wa ai o le wa. E iai le tua i le una. E si la fia fo i le tua i le una. Peita e le o whaititia fo i le whata ua le malo i Apani. E pe ona sao no ai lo lātou ampasa i Samoa i le whata ua alo na malo. Mo se waala upase se suitu langa le MV Lady Naomi. Mo tangata whamlanga i le vau Samoa lua. O le fionga minister, o lo a fua fiti wa ai. O ngafa ma kampani o whaala paputonga wa a Samoa. Ai o wafu mamulai wa alele na ia funga inal saunoa ngau tu. Na pausia le nei wa ai lalo tula tono ka vau malo mo wa ala pasis. Ma ua whaatotonga ina po i masini whaandea na po i ko lau saunga le muai. Ma mawhai o na tulimata ia le o ngā sami o lo iei le wa ai so o teimi. E tu ua ai lo tātou watunu. E toru ko ngā whale wa iei potu e a marulu. O pāsese whaatasi ai ma le waenga i ka pena i tau mawha ma mai teimi o whangakupe maanga la ina o whainga malanga. O iei po i se potu whaatoa mo ni pāsese alo ia i malanga i le waa. Ua pausia ko i ni pusa aisa whaatoa. A wale whena ua inga saunga le mua tau mawhatu aisa. Whapea le vaenga e teu modu ai uta. Nei pura te tele, sa whaatupeina i lalo whainga paanga le malo i Apani, ma le malo Samoa i lona tau au whai. E tasi te sihiva wha piliona, yen. Tusalea ma le tonu surfitu te sion o wha.
Tulimatala Samoa. E avea ia ue whai masui o malo Samoa mo le toi le ngangor whaatai le malo Iapani. Tawala atu i rana fionga le mpaso Iapani Samonei mo le nei a sita tāua mo Samoa. Whaatai te le lava. O nei waa na amata tausia ina tausanga lua whelo sutasi e kampari fau waa. O le mai kai so Sene Corporation i te tora Hiroshima, Japan. Mai whaamtalanga o le nei sa o lona umi e whaafsu valumita. Lona lau tele sururua mita. Fua mangoto le sami e lua te sipārima mita. Mambafo le uta te lau varu skultone. Pasese mona saina e dua se lau varu skulu tangata ia molone sausawa e se kulu lua note. E fautuaina ai po i whaala tonga. Ina ia tausia le lei no whaatino ai e inga umma i whaungaino ni a seta tāua i malo. Ina ia tu maupea lona lei man matanu fie tautu ai sio tātou o tunu. Ma abatu ai le whaaloalo, ila nā fionga le pālemia fia me nā o mimta afa, e nā te tatala le whaitutu o le waa, e ala le otino le lipine mai a whaaftai ai tangata umana fisosoani, ile nei ātina e tā ua o tino mai. Ua mai au na mai tu na mansan, ile pase e o isa, ia au leo tato patasi ne yasu, e stala alo atia, tau mai le tato isa koi. Ia malona tau na ina i au nanga na te whanu. Ia loka ke koe le whamangia i sa, ai mai se i gato o lo mai ina. Ia mai se mamatu le unu, e apa keo mana nai rai. Ia, i dia e oti i tine, kala ai, Mai tanto pa magana se la solo mori. Ma lei non tanto va a lei aso. Tanto pa magana non malo ya pan. Ya no tanto malo. Ya au più meglio. Anche la via ma la capitale invece la via. Io tengo lei ya a schio a tu lua. Vera a manca tanto parti. Sa lei ya tanto. Pa Le au waa lea na folau mai i Apani, o tangata anu Filipino e toe taliwa tua i fafo, ai faa waa wailoa, o na ngalue ina e seila makaapteni o Samoa, lona waa lau pase se fole Lady Samoa faa. Lau Samoa Entertainment TV, i le nei astalua, manuia tol mangot tue.